Pamiarsa, ring sampun naenin kaandegang sangkaning pandemi COVID-19, pawai ogoh-ogoh ring rahina Pangrupukan mawali kamargiang. Kahanan puniki taler polih penampen pinih becik saking para yowanane sane gegiras pisan nglaksanayang pawai ogoh-ogoh. Panyatusan yowana ring Banjar Adat Babakan, Desa Sambangan, Kecamatan Sukasada, kapanggih gegiras pisan ring rahina Pangrupukan sane lintang. Daweg galah sande, yowanane sampun mataki-taki nyiagayang ogoh-ogoh sane pacang kaiterin desa ring sisin margine, mamargi saking wates desa kantos setra. Nenten wantah gegiras saking yowanane, pawai ogoh-ogoh inucap taler kasanggra becik olih yowana istri ring banjar, silih tunggilnyane Indah Laksmi sane marasa oneng seneng ngamiletin pawai ogoh-ogoh. Napi malih ring galah sadurungnyane ring desa inucap pawai ogoh-ogoh naenin kaandegang sangkaning pandemi COVID-19. Senang sih ya, karena tahun ini bisa merayakan pelaksanaan ogoh-ogoh ini. Karena tahun lalu kan udah nggak ada, 2 tahun lalu udah nggak ada ogoh-ogoh. Sekarang semoga di tahun ke depannya lebih meriah lagi ya. Kali ikut ngarak ogoh-ogoh ini, Kak? Untuk sebenarnya sih baru kali ini. Lianan punika, Perbekel Desa Sambangan Nyoman Sudarsana ngwedarang ring Desa Sambangan wenten 19 ogoh-ogoh sane kakaryanin olih yowana. Wilangan inucap kakantenang akeh napi malih yening saihang sareng warsa sadurung pandemi. Antusias dari pemuda-pemudi yang ada di sekitar ini, yang ada di wilayah Sambangan, dengan jumlah ogoh-ogoh yang ada keseluruhan satu desa, yang terdeteksi itu ada 19 ogoh-ogoh. Jadi kita melihat dari sana antusias dari teruna truni yang ada itu sangat bagus. Karena apa? Kita mengingat juga melihat sudah dari tahun 2020 tidak sempat ada euforia atau adat budaya yang ogoh-ogoh ini tidak terlaksana, diakibatkan karena COVID yang melanda. Pawai ogoh-ogoh inucap taler kaselehin becik olih angga pecalang, linmas kantos kepolisian antuk ngraksa katreptiannyane. Komang Yuda, Bali TV.